ysgol gyda'n David Kings. Wrth glanau mennau. Dyna fod geio yn y sefyllfaoedd ni. Sefyllfaoedd cadarnau yn y Ciaran, be wyt ti'n hoffi wneud yn amser hamlen? Dwi'n efo chwarae pêl-droed a badminton a nofio. Iawn. Harry, be ti'n hoffi wneud ar ôl dod adre ar ysgol? Pêl-droed i Llanfair, rygbi i Bangor, a chwarae Banbu Maris. Iawn, a Cian? Dwi'n chwarae Banbu Maris ar y drums. Iawn, diolch.